Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Dino Fleitas. Bienvenidos a mi canal. Como ya saben, vamos a aprender un poquito más acerca de guaraní. No se olviden de darle me gusta, dejar su comentario y suscribirse. Entonces, empecemos. Clase de guaraní número 9. El texto de hoy es acerca del tráfico y tráfico decimos en guaraní ku'e'ỹ. Nicasio iko'ẽ heterasypa, nopu'ãi voi aravópe. Vaikuépe ojehecha, hembireko upéichante avei, upévare ndaikatúi omombáy voi Nicásiope, ndojapói avei ichupe rambosa térã karurã. Nicasio nomañái hína aravo rehe, peichaháguinte hesahómi aravo papaháre ha ohecha pa aravo potaitémaha. Upepete opoi kagua kojói ryru ha oveve oho koty'ípe, ojovahéi, omopotĩ hãi ha ojuhumínteva omoĩ jehe ha ohopa hese. Oikuaa porãiterei imburuvicha oja'o vaipaitétaha ichupe. Upéicharamo jepe oñembyesarái ã mba'égui ha omoĩ pumbasy hatã porã. Ohecha ha oikuaa porã ndaikatumo'ãiha og̃uahẽ pya'e. Ha ombojoapy hag̃ua ohechakuaa sa'ytara oñembyaiha, upévare opa'ãmbaite mba'yrukuéra tapépe. Upémaramo omaña porã tenondépe ha ipy'a amoitégui oipe'a umi pytu ipohýiva rehegua oguereko ha oñandúva. Opukánte upe rire ha he'i, Ko'ág̃a añeñandu porãvéntema. Luego, como siempre, tenemos el ejercitario de preguntas y respuestas. Y dice así, Mba'éichapa héra karai? Karai réra ha'e Nicasio. Ndépa rehendúmava ko téra? Nahániri, nahendúiva ko téra. Mba'éichapa opu'ã karai? Opu'ã heterasypaite karai. Mba'éichapa opu'ã kuñakarai? Kuñakarai avei opu'ã rete rasy reve. Mba'épa karai orambosátakuri? Karai orambosátakuri kojói. Mba'érepa ndojapói chupe hembireko rambosarã? Ndojapói chupe rambosarã oke asajére. Luego tenemos aquí el pequeño glosario de palabras que tal vez no comprendamos bien, por eso tenemos acá el ñe'ẽndy. Y algunas de las palabras son sa'ytara, semáforo, ke asaje, dormir hasta tarde, pytu, aliento, tete rasy, hete rasy, dolor corporal, kagua, taza, vaso, copa, recipiente en general para consumir té, café, cocido, bebidas en general. En este caso va a ser cualquier tipo de bebidas, ¿verdad? Aravo papaha, reloj, mburuvicha, jefe o superior, pumbasy, música, ja'o, jeja'o es regaño, llamar la atención por algo. Ombojoapy hag̃ua es para terciar o en otras palabras lo que faltaba. Bueno, hasta aquí llegamos con este video. Muchísimas gracias por mirarlo. Aguyjeterei opavavépe.